Тӗнчипех коронавирус чирӗ алхасать пулин те ытти чир-чӗр пирки те манмалла мар. Медицина пулӑшӑвӗпе кашниех тивӗҫтермелле. Ҫак тӗллевпех республикӑра ҫӗнӗ больницӑсем ҫӗклеҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрне вара тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Шупашкарти кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ енчи сыватмӑшсенче те халӗ хӑтлӑ та ҫутӑ. Шупашкарти пӗрремӗш поликлиникӑна 1967-мӗш ҫултах хӑпартнӑ. Халӗ кунта тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн пулӑшу илме те, тухтӑрсене ӗҫлеме те меллӗрех пулӗ. Ӗҫсене сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле 28 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак поликлиникӑри юсав ӗҫӗсене, паллах, пысӑк шайра тунӑ тесе калас пулать. Мӗншӗн тесен шала кӗрсессӗнех куран ӗнтӗ кунта ҫутӑ, илемлӗ, тӗрлӗ енлӗ указательсем те вот ҫынсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, ҫак поликлиникӑна реконструкци ӗҫӗсене йӗркеленӗ чухне вот пӑхса хунӑ ӗнтӗ бережливая поликлиника майӗпе йӗркелессине. Пӗрремӗш пулӑшу кӳрекен специалистсен пӳлӗмӗсем халӗ пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Травматолог патне те, рентген пӳлӗмне те халӗ пӗр хутрах кӗрсе тухма пулать. Кунтах процедура пӳлӗмӗсем те вырнаҫнӑ. Ҫакӑ чирлекенсемшӗн, пулӑшу илме килекенсемшӗн питӗ меллӗ. Питӗ лайӑх пире кунта ҫӳреме. Питӗ удобно, лайӑх. Пӗтӗмпе кунта халӗ прямо питӗ илемлӗ, питӗ лайӑх. Уҫӑмлӑ, питӗ хитре лайӑх. Унта ЭКГ вот снимать тутарма килтӗм эпӗ. Сыватмӑшӑн иккӗмӗш хутӗнче диагностика, УЗИ, специалистсен пӳлӗмӗсем вырнаҫнӑ. Малтан вара вӗсем урӑх корпусра пулнӑ. Пӳлӗмсенче халӗ хӑтлӑ. Сӗтел-пукана тӗпрен улӑштарма та республика бюджетӗнчен 2 миллион ҫурӑ ытла нухрат уйӑрнӑ. Кунта пире ӗҫлеме питӗ лайӑх, эпир питӗ кӑмӑллӑ, пур кабинетра та питӗ ҫутӑ, илемлӗ, ҫӗнӗ аппаратсем пур. Пациентсене яланах кӗтсе илесшӗн эпир ырӑ кӑмӑлпа, тулли кӑмӑлпа. Сыватмӑшӑн сӑн-сӑпачӗ ҫеҫ мар, ӗҫ йӗрки те тӗпрен улшӑнӗ, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Вӗсен пулӑшӑвӗпе 50 000 ытла ҫын усӑ курӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.